Nō reira, e te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere o te wā, titiro ki tēnei whakaahua ātaahua o te pou tuakoi o te tonga. Me kī, ko ngā maunga huka o tērā takiwā kei te rewa haere i tēnei wā i raro i ngā mahanatanga haeretanga o te taiao, me te aha, he āhuatanga tērā e tika ana kia māharaharatia e tātou. Engari mēnā ka titiro tātou ki te rangi kei runga ake i a tātou, e kite ana tātou kei te Ā, matatea tonu te rangi ki runga ake i a tātou i tēnei wā nei, nō reira, aupaki ana, aupaki ana te kōrero mō tātou i roto i ngā rangi whakatā e tū mai nei. Nō reira, mēnā ka titiro tātou ki ngā rohe ināianei, mēnā ka hua ake ākuanei, kāre e hua ake, anei, anei, anei ngā rohe iāianei e te iwi, ā, me te aha, kai taea te tino o ēnei rohe katoa, whiti ana te rā ki runga ake i a Kaitaia, Pūaotanga ki te kākarauritanga āpōpō. Waihoki ēnei rohe katoa he rangi pai huarere kei te haere ake, hau kōkōtanga e pupuhi ana ki ētahi nō reira ka āhua makariri ki a koutou o ērā takiwā te waiariki me ona torotoronga tūtata. Ana waihoki ēnei rohe a Tūranganui-ā-Kiwa he ua kōpatapata i ētahi wā, nō reira haria he ngūpara mēnā kei te huri haere koutou i te takiwā āpōpō. Rawe ki ēnei rohe āpōpō, Paki ki te nuinga o koutou. Ana, waihoki, ēnei rohe tuatahi o Te Wai Pounamu nei, he paki ki te nuinga, 14 te pāmahana teitei ki Wairau me Kawatiri. Hoi anō rā, Ōtautahi, Hakatere, Te Tihi o Maru, Te Oha Maru me Manuherekia, Rangi Paihuarere, Rangi Mokopuna ki a koutou katoa āpōpō. Nō reira, me puta koutou i ō koutou whare ki te takahi haere i te takiwā āpōpō. Waihoki o Te Poti Maru ā Wai, Waihopai, koirā ngā tino o ēnei rohe whakamutunga nei, engari ka makeriri tonu ki a koutou nō reira kākahu matatengi mēnā ka puta koutou i te whare āpōpō. Nā, kia titiro whakamua ki te Rā Tapu, he ataahua te huarere ki te nuinga o tātou, haunga rā te Te Māhia, tērā kūrae o Te Ika-a-Māui, te pā, paihau o Te Ika-a-Māui, ā, kei reira te ua kōpatapata ētahi wā, te rā tapu, rā hina e kare mā rawe ki ngā rohe katoa o te motu, haunga rā ngā rohe o Murihiku.